birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. So, happy 94th birthday, Nanay Rondian Noro. Ayan, may nanay. So, Nay, happy birthday. Bisag wa may kauli diha. Happy birthday. Pasensya na. Pero, sana, how I wish nga makauban pa ka na mong dugay. Bisan pa man sa imong kasungit. Charot. Oo. Ang among nanay nga, masungit. May pagkamalita. Pero mahal ka na mo, Nay. Oo. So, pasensya na. Kung siguro, usahay. Medyo makatubag ang imong mga apo nimo ginagmay, pero unsaon man jud siguro normal na importante kahibaw kag unsa ka kamahal sa imong mga apo, sa imong mga anak nga duha ra imong anak. So happy 94th birthday, Nay, og hinaot nga makauban pa ka na mugdugay nga panahon dinhi sa kalibutan kauban sa imong mga apo sa tuhod, and we love you, more birthdays to come, good health.